Y den otro informe, City Inspector recientemente a tira un control di desperdicio riba negoshinan, mall y restaurant den vecindario di e high-rise hotels, locual a encontra tabata tankinan di zeta den hopi mal estado na algun establecimento hopi popular. Ta tres, uno cu ta tras di Wendy's na Noord, e otro cu ta net na Paseo Herencia y uno mas cu nos tin kinan cu ta net net Paseo di Senior Frogs, cu ta lagando hopi di desea. Pakico mi ta bisando esey? Mane bo mes por mira eynan e tanki akinan awor buta pafo di e tereno riba e santo blanco den mangrove. E lugar ta full full sushi. E tanki ta bay tin biaha over, zeta nan ta wordo deposita pafo di e tanki berde. Anto esey ta loke nos ta bisando, bo ta dañando tur tur e mangrove, e santo blanco, piedranan cu tin y e naturalesa. Y esey no ta aceptabel pa nos departamento. E localidad nocturno popular a comenta cu nan no a pidi pa pone tanki na e sitio cu e ta actualmente, pero esaki no ta kita e hecho cu nan ta deposita e zeta bieu den esaki, treciendo cu ne tur e mal consecuencianan cu tin pa nos medio ambiente. Pidi ta uno y cu bo ta tira e azeta toch den dje ta full un otro storia. Y mi ta bisa nos atras di e doño di e tanki aki cu ta señor Hapa Cruz, cu ta mesun empresario trobe cu ta tin problema net na St. Antonius College na Santa Cruz den pasado, cu tin e depositamento y e tiramento di dañamento di tera patras nana. Anto nos ta bisando, nos ta rondeando e persona aki y nunca no ta bereikbaar. Den simannan nos dilanti lo sigui controla, pero e aki cu cuerpo policial ta segura cu den controla aki si ainda e situacion ta mescos, por ta sigur cu multa ta cay.